Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Ma ba'da. Seluruh musyrifah yang saya banggakan, seluruh mahasantri Ma'had Al-Jamiyah YN Tulungagung yang mengikuti program Madin lanjutan dimanapun berada, juga kepada seluruh pemirsa dimanapun Anda berada yang mengikuti kajian kitab Ayyuhal Walad. Mudah-mudahan kita semuanya senantiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dijangkung dengan hidayah taufiknya, sehingga apa yang kita lakukan dalam kehidupan ini, terlebih ketika kita menuntut ilmu, senantiasa diridhoinya, diberikan ilmu yang barokah, manfaat fid dini wa dunya wal akhirah. Alhamdulillah, kesempatan malam hari ini kita bisa melanjutkan kembali kajian kitab kita. Dan mari kita awali dengan hidiyatul Fatihah pada baginda agung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, kepada seluruh para sahabat, para tabiin, ulama-ulama kita, salafus solih, guru-guru kita semuanya min awalihim ila akhirihim, khususan muallif hadzal kitab Syekh Hamid Muhammad Al-Ghazali, seluruh ahli kubur kita dari awal sampai akhir, orang tua kita, dan juga seluruh santri-santri kita. Mudah-mudahan dibukakan pintu hatinya untuk senantiasa taqarrub ilallah wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala mana wa salafun sholih sya'ulillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Salatu wassalamu alayka wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah, alimni wa rabbini. Bismillahirrahmanirrahim. Ayyuhal waladu, eling-eling anak, laukana lamun ono apa alang ilmu al mujarradu kang sepi saking ngamal apa ilmu iku kafian nuhoni apa alang ilmu mujarrad laka maring siro wala tahtajulan ora butuh sapa siro ila amalin maring amal siwahu kang sakliyane ilmu lakana mongko yekti ono apa nidaun pengundang-undang hal min sa'ilin rupane pengundang-undang hal min sa'ilin hal min mustaghfirin hal min ta'ibin ila akhir. Hal min sa'ilin ono to utawi wong kang jaluk iku maujud. Hal min mustaghfirin ono to iku wong kang nyuwun ngapura iku maujud. Hal min taibin ono tau tai wong kang tobat iku maujud. Yakti ono iku doian anggur, iku doian nganggur bila faidatin kelawan tanpa faidah, bila faidatin kelawan tanpa faidah. Haina, seandainya ilmu itu cukup, hanya ilmu saja tanpa membutuhkan amal, itu sudah cukup bagi kita untuk menyelamatkan diri kita dari panasnya api neraka. Gak butuh kepada ngamal yang lain, gak butuh kepada ibadah-ibadah yang lainnya. Lakana nida'u hal min sa'ilin, mesti undang-undangi Gusti Allah kepada seluruh makhluk itu. Adakah orang-orang yang meminta, adakah orang-orang yang taubat, enek gak wong sing njaluk ngapura, itu dhai'an bila faidatin, ndak enek faedai. Lah nyapo? Kenapa? Orang sudah cukup dengan ilmunya kok tidak diundang-undang. Artinya
Berarti ilmu saja itu tidak cukup tanpa adanya amal. Warwiyalan den riwayataken apa ana jamaatan temen setune golongan utawa kelompok jamaah minas sahabati saking sahabat ridwanullahi utawi ridhani Gusti Allah iku alaihim muga tetep ing atase jamaatun minas sahabat ajmaina halih sekabehane iku zakaru padha nutur sapa jamaah Abdullah ing Abdullah ibni Umar ibna Umar kang dadi anak lanang Umar radhiyallahu anhuma radhiyam muga ngridani sapa Allah Gusti Allah anhuma saking Abdullah lan Umar padha nuntun nginda Rasulillah ana sandingi Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko padha matuk faqala mongko dawuh sapa jeneng Nabi Rasul. Nikmar rajulu engkol nikmar rajulu nikma iku sak bagus-baguse sapa rajulu wong lanang huwa utai Abdullah. Laukana lamun ana sapa Abdullah iku yusolli salat sapa Abdullah bilaili ing dalam waktu bengi salat tahajud maksudnya wa qala lan dawuh sapa jeneng Nabi alaihi salatu wasalam li rajulin maring wong lanang suwiji min ashabi kang saking pira-pira sahabat jeneng Nabi Rasul dawuh ya fulanu engkol ya fulanu he fulan latuksir aja ngakeaken sapa sira latuk sira aja ngekaken sapa sira nauma ing turu bilaili ing dalem wektu bengi fa inna kasratan naumi krana temen sedune akeh turu bilaili ing dalem wektu bengi iku iya da'u ndadekaken apa kasratan naum iku ya da'u ndadekaken apa kasratan naum fil lail sahibau ing wong kang duweni naum fakiron ing wong kang fakir yaumal kiamat ing dalam besok dino kiamat. Diriwayatkan ada sekelompok di antara para sahabat ridwanullahi alaihim ajmain itu yang menuturkan kepada Abdullah menuturkan Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu kepada baginda agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ni'mar rajuluhu walau kana yusolli bil laili." Sebaik-baik seorang lelaki ya, itu ya Abdullah bin Umar itu kalau dia itu sholat tahajud di waktu malam hari. Nah, ini penting, kayaknya ini anjuran bagi kita semuanya. Kalau bisa kita menunaikan sholat tahajud di malam hari itu kalau bisa. Tapi ya memang berat, sholat tahajud itu berat, bukan satu hal yang mudah. Untuk bangun di tengah malam, kemudian mengambil air wudhu. Kalau pipis ya banyak orang yang bangun kemudian pipis, setelah itu tidur lagi itu banyak. Ya, itu tidur lagi banyak. Tapi kalau orang bangun di tengah malam, kemudian dia membersihkan diri, bersuci, kemudian menunaikan ibadah kepada Allah, sholat tahajud, wiritan, mujahadah sampai dengan pagi lagi misalkan, itu berat. Waqala alaihi salatu wassalam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu juga pernah bersabda kepada seorang pemuda, pada seorang di antara para sahabatnya, ya fulan, hei fulan, latuk sirin naum billail, jangan memperbanyak tidur di waktu malam hari. Mengapa? Karena sesungguhnya banyaknya tidur di malam hari itu akan menyebabkan kita besok akan menjadi orang yang fakir di hari kiamat. Ayyuhal walatuhi eling-eling anak, ayyuhal walatuhi eling-eling anak, wa minal lailan iku setengah saking wengi, wa minal lailan setengah iku setengah saking wengi, fatahajjat mongko salat tahajud sira bihi ing dalem lail nafilatan halih fardu nafilatan halih sunnah nafilatan halih sunnah laka keduwene sira utawa tambahan laka keduwene sira amrun utawi wa minal laili fatahajjud bihi nafilatal lak iku perintah wa bil ashari lan ing dalem
Pira-pira wektu sahur hum utawi sahabat utawa kaum iku yastaghfiruna podo istighfar sapa kaum. Syukron utawi bil ashari hum yastaghfirun iku syukur. Wal mustaghfirina lan wong kang podo istighfar kabeh nyuwun ngapura kabeh bil ashari ing dalam pira-pira wektu sahur. Zikrun utawi al mustaghfirina bil ashar iku zikir. Enak. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak, sebagian di antara malam itu gunakan untuk sholat tahajud sebagai bentuk ibadah sunnah tambahan bagi ibadah fardu yang kita lakukan. Itu merupakan satu perintah dari Allah. Fatahajjat bihi nafilatal lak, itu perintah dari Allah. Wabil ashari hum yastaghfirun, pada waktu sahur setelah kita menunaikan sholat tahajud kemudian kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nilai istighfar kita itu sama dengan syukrun, kita bersyukur kepada Allah. Wal mustaghfirina bil ashar dzikrun, orang-orang yang mau untuk memohon ampun kepada Allah, istighfar kepada Allah di waktu sahur itu sama juga dengan orang-orang yang berzikir kepada Allah. Qala dawuh sapa Nabi alaihi salam, salah satu aswatin utai telu biro-biro suara iku yuhibbu demen ing salah satu aswat sapa Allah Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah. Sautu diki rupane siji suarane jago, wa sautul ladilan suarane wong yaqra'u kang maca sapa alladzi al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Wa sautul mustaghfirilan suarane wong kang padha njaluk ngapura kabeh bil ashari ing dalam waktu sahur. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ada 3 suara itu yang sangat disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama adalah sautud dik, yaitu suaranya ayam jago. Artinya apa? Suara ayam jago membangunkan kita untuk bangun pagi hari menunaikan sholat subuh. Jangan sampai kita terlambat sholat subuhnya. Wasautul ladzi yaqra'ul Qur'an, kedua yang disukai oleh Allah adalah suaranya seseorang yang sedang membaca Al-Qur'an. Wasautul mustaghfirina bil ashar lagi, yaitu suaranya orang yang istighfar mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala pada waktu sahur. Qala Sufyanus Tsauri, qala dawu sapa Sufyanus Tsauri, Imam Sufyan Ats-Tsauri rahimahullahu ta'ala, rahmatullahi ta'ala rahmati Gusti Allah ta'ala maha sapa Allah iku alaihi muga tetep ing atase Sufyan. Dawuh innallaha tabaraka wa ta'ala, ingkol innallaha tabaraka wa ta'ala, innallaha temen setune Gusti Allah tabaraka moho paring berkah sapa Allah wa ta'ala lan moho luhur sapa Allah. Iku khalaqon itaken sapa Allah rihan ing angin tahub bukan niup apa rih bil ashari ing dalam waktu sahur. Tahmilu halih gawa apa rih al adhkara ing biro-biro zikir wal istighfar lan biro-biro istighfar ilal maliki maring zat kang ratoni al jabbari kang murbo weseso. Sufyan Ats-Tsauri beliau pernah mengatakan rahmatullahi ta'ala alaih, semoga rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala itu menyertai atau senantiasa dilimpahkan kepada Sufyan Ats-Tsauri. Beliau mengatakan bahwa innallaha tabaraka wa ta'ala khalaqa rihan tahubbu bil ashari tahmilul azkara wal istighfara ilal malikil jabbar, bahwa Allah Subhanahu wa ta'ala itu menciptakan angin yang yang berhembus untuk membawa zikir-zikirnya orang di waktu sahur, juga istighfarnya di waktu sahur itu kepada Al-Malikil Jabbar, Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi istighfar kita, kemudian zikir kita di waktu malam hari itu dibawa oleh angin untuk disampaikan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qalalan dawu sapa Sufyan aidzan halim malih idza kana ari kalane tinemu apa awalul laili kawitane wengi yunati mongko undang-undang
sapa munadin wong kang undang-undang minta til arsy saking ngisor-ngisore alas ala liyakum al-abiduna ing engkol ala liyakum al-abiduna ala eling-eling liyakum becik jumeneng sapa al-abiduna wong kang padha nyembah kabeh utawa ibadah kabeh fayakumuna mongko padha jumeneng sapa al-abidun wa yusalluna padha salat sapa al-abidun sya'a ma ing dalam zaman sya'a kang karep sapa Allah Gusti Allah sumayunati mongko undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang fi syatril laili ing dalam tengahe wengi ala liyakum alqanituna ingkol ala liyakum alqanituna ala iling-iling liyakum becik jumeneng sapa alqanituna wong kang padha njungkung ibadah kabeh fayakumuna mongko padha jumeneng sapa alqanitun wa yusalluna lan padha salat sapa alqanitun ila sahari tumeka maring waktu sahur. Di Sufyan Ar-Tsauri juga mengatakan idza kana awalul laili yunati munatin min tahtil arsy, ketika awal malam ya, ketika awal malam itu ada malaikat yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyeru dari bawah arasnya Allah, ala liyakum al-abidun, ya sebaiknya ayo eling-eling wong sing jungkung ibadah, sebaiknya mereka semuanya terbangun, kemudian mereka melaksanakan sholat. Kemudian juga lagi yunati munatin fi syatril lail, di tengah malam pun juga begitu, ada malaikat yang diperintahkan oleh Allah untuk menyeru ala liyakum al-qanitun, sebaiknya orang-orang sing padha jungkung ibadahnya gune Gusti Allah tangi kabeh ning gone tengah wengi padha salat sampai tumeka wektu sahur. Fa idza kana as-sahur fa idza kana mungkari kalane tinemu pas sahur wektu sahur nada mongko undang-undang somunatin wong kang undang-undang somunatin wong kang undang-undang ala eling-eling liakum picik jumeneng sopal mustaghfiruna wong kang padha nyuwun ngapura kabeh fayakumuna mongko padha jumeneng sopal mustaghfirun wa yastaghfiruna lan padha nyuwun ngapura sapa al mustaghfirun. Pun pula ketika pada waktu sahur itu ada malaikat yang diperintahkan oleh Allah untuk menyeru kepada orang-orang yang sedang tidur. Ini maksudnya alaliyakum al mustaghfirun, wong sing padha turu, wong sing padha pengen njaluk ngapura marang Gusti Allah, sebaiknya kalian semuanya bangun untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa idza tala'a mungkari kalane wis metu opal fajru fajar, opal fajru fajar nada mongko undang-undang somunatin wong kang undang-undang ala liyakum al-ghafiluna ing qaul ala liyakum al-ghafiluna ala eling-eling liyakum becik jumeneng sapa al-ghafiluna wong kang padha lali kabeh fayakumuna mongko padha ngadeg sapa al-ghafilun min firasyim saking lemeke al-ghafilun kal mauta kaya dene pira-pira wong mati nusyiru khaliden giring sapa mauta nusyiru hale padha den giring sapa mauta min kuburihim saking pira kuburane mauta min kuburihim saking pira-pira kuburane mauta fa idza tala'a akal fajri. Nah, pas waktu fajar itu tiba, undangannya para malaikat itu beda. Alaliyakum al-ghafilun, orang-orang sing padha lali kabeh, sing padha lali gak tangi ning gone tengah wengi salat tahajud, ndak melaksanakan ibadah di tengah malam, tidak mohon ampun kepada Allah di tengah malam, wis do tangio kabeh, padha wong sing lali-lali ku padha tangio. Akhirnya semuanya terbangun fayakumuna min firasyim kal mauta, padha tangi kaya dene wong sing padha mati digiring sangka kuburane. Ayo al waladu eling-eling anak ruwiyatin riwayataken
fi wasoya Luqmanil Hakim yang dalam biro-biro wasiate Luqman al Hakim libnihi maring anak lanange Luqman apa annahu temen setune Luqman iku kala dawuh sapa Luqman ya bunayya ingkol ya bunayya hinggir anak lanang cilik ingsun ya bunayya hinggir anak lanang cilik ingsun layakunan ojo ana temen sapa layakunan ojo ana temen layakunan ojo ana temen apa adiku jago iku akia saluwe pinter minggat tinimbang saking sira Yunadi undang-undang apa adik bil ashari ing dalam pira-pira wektu sahur wa anta hale utai sira iku na imun wong kang turu Hina diriwayatkan di dalam wasiat dari Luqman al-Hakim kepada putranya bahwa beliau itu mengatakan ya bunayya la yakunna atiku akiyasa minggahina, jangan sampai ayam jago itu lebih pintar daripada kamu. Yunadi bil ashar wa anta naimun. Ayam jago itu mereka memanggil-manggil orang untuk bangun di waktu sahur, sementara kalian semuanya masih tertidur. Nah, ini wasiat dari Imam Luqman bin Hakim kepada putranya, kalau bisa kita jangan sampai kalah bangun dari ayam jago itu biasanya sekitar jam 1 itu sudah keluruk memanggil orang-orang untuk bangun, kemudian mohon ampunan dari Allah, menunaikan sholat tahajud di malam hari. Walaqad ahsana yang teman-teman gawe bagus. Walaqad ahsana lan yakti teman-teman gawe bagus sapa man wong kala kang ngucap sapa man syi'ron ing syair. Kala kang ngucap sapa man syi'ron ing syair. Laqad hatafat fi junhi laili hamamatun ala finanin wahnan wa inni lana imun ila akhir. Laqad hatafat yakti teman-teman manggung fi junhi lailin ing dalem tengahe wengi apa hamamatun manuk doro ala finanin ing atase pangi kayu wahnan hale apes abot ya, wahnan hale abot. Wa ini lan teman sentengne ingsun iku lana imun yakti wong kang turu kadib tu goro sapa ingsun wa baitillahi demi baitullah lau kuntu lamun ana sapa ingsun iku asyikon wong kang bronto utawa demen maring Allah. 5 krana perkara sabakot nikang dingini ing ingsun bil bukai kelawan nangis apa alhama imu piro-piro manuk doro was amlan ngaranono siro ani ing temen setune ingsun iku ha imun wong kang bingung ru sobabatin tur wong kang rindu utawa kangen lirobi maring pengiran ingsun. Fala abki mongko ora nangis sapa ingsun wa tabki sartane nangis opal bahaimu piro-piro hayawan. Walaqad asana mangkola syi'ran, betapa indahnya sebuah syair yang mengatakan laqad hatafat
fi junhi lailin hamamatun ala finanin wahnan wa inni lanaimun kadhibtu wa baitillahi law kuntu ashiqan lima sabaqatni bil bukail hamaimu was'am anni haimun dhu sababati li rabbi fala abki wa tabkil bahaim. Sungguh setiap burung merpati burung itu manggung, itu bersuara di tengah malam, ya. Jadi manuk-manuk doro itu nek bengi do manggung, padahal kita semuanya sedang tidur. Kita termasuk orang-orang yang berbohong, mengatakan bahwa kita itu cinta kepada Allah, kita rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal makhluk-makhluk Allah yang lain mereka sudah menangis memohon ampun kepada Allah. Burung pun di tengah malam menangis mohon ampun kepada Allah. Tetapi lima sabaqat seni bil bukai al-hamaim. Mengapa kita itu kalah dengan burung merpati yang menangis kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sementara kita tidak menangis kepada Allah, gak beristighfar kepada Allah. Was'am an-nihai mundu sobabah. Katakanlah kita ini orang termasuk orang-orang yang ada dalam kebingungan. Kita mengatakan cinta rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita mengatakan bahwa kita ini adalah orang yang cinta kepada Allah, cinta kepada Rasulullah, mengatakan hambanya Allah, umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi kita tidak bisa menangis. Kita tidak pernah menangis karena merasa banyak dosa kepada Allah. Tidak pernah menangis karena kita terlalu banyak berbuat maksiat kepada Allah. Kita tidak pernah meneteskan air mata karena kerinduan kita kepada baginda agung Rasulullah, kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal makhluk-makhluk Allah yang lain itu mereka menangis. Makhluk-makhluk Allah itu yang lain itu menangis karena mereka merasa berdosa kepada Allah. Nah, bagaimana menangisnya mereka kita tidak tahu juga. Bagaimana menangisnya tumbuhan, rumput dan lain sebagainya, semuanya istighfar, semuanya bertasbih kepada Allah. Lah kita makhluk manusia ini lebih cenderung banyak berbuat zalimnya daripada kita ingat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Betapa zalimnya kita semuanya itu. Mengaku cinta Allah, mengaku cinta Rasulullah, mengaku rindu kepada Allah, rindu kepada Rasulullah, tapi tak pernah pun sedikit kita meneteskan air mata karena kita syauq rindu kepada baginda agung Rasulullah, rindu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal besok ada dua mata yang itu akan diselamatkan oleh Allah, tidak tersentuh oleh api neraka. Apa itu? Ainun bakat min khusyatillah. Pertama adalah mata yang menangis karena takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah wa'inun batat tahrusu fi sabilillah. Mata yang semalam berjaga untuk berjuang di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang diberikan ridho oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, diberikan hidayahnya, sehingga kita tidak sekedar menjadi orang yang mengaku-ngaku tanpa ada bukti bahwa kita ini betul-betul cinta kepada baginda agung Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kelak kita dikumpulkan bersama Rasulullah masuk dalam surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Terima kasih untuk malam hari ini. Cukup kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.